Ellie, tu stoppes ta voiture dans la cour devant chez toi. Il fait nuit noire. Tu ne vois qu'une simple lumière qui scintille à travers la fenêtre de chez toi. Enfin, il va commencer à faire jour dans ta vie, dans votre vie. Ton fils, aujourd'hui, a 18 ans. Tu soupires. Ça y est, c'est fini. Depuis sa naissance, il est traqué par les démons que tu traques toi aussi à ton tour, car son sang est spécial, il est convoité. Un élu de l'Apocalypse. Mais ça y est, tu as vaincu. La secte est décimée. Et le démon Cassivet a été banni. Enfin, tu vas pouvoir jouer ton rôle de mère avec ce jeune adulte. Ce jeune adulte qui est ta lumière. Tu ouvres la porte de ta voiture, tu es prête à lui annoncer que tout est fini. Que fais-tu ? Pour l'occasion, je pense que j'ai pris le temps d'aller chercher aussi la première bouteille d'alcool qu'on va boire ensemble, lui et moi. Et donc j'ai pris la bière préférée de Feu son père. Et j'ouvre la porte, je regarde la maison une dernière fois et je vais en direction des escaliers que je monte avec impatience en fouillant pour trouver les clés de mon sac. Enfin, de ma maison dans mon sac. Tu gravis les escaliers, tu ouvres la porte. Et tu le vois, il est de dos, accroupi près du feu, les mains jointes. Ton fils Orion. Le jour dans ta vie. Il se frotte les mains. Tu vois qu'il est encore inquiet, il ne sait pas que tu es là. Il est dans l'attente. Est-ce que tu vas revenir ? Est-ce que c'est fini ? Et puis il se retourne. L'air interrogateur, l'air inquiet. Maman ? Et j'oublie que j'ai les bières, j'oublie que j'ai mon sac et je cours vers lui et je le prends dans mes bras et je le presse vraiment le plus fort possible contre moi et c'est fini, Orion. C'est bon. Ça y est. Oui, Tu es sûr ? C'est bon. C'est sûr, c'est certain. Il te serre dans tes bras. Fini. Il t'embrasse dans le cou. Maman, j'étais pas sûr que tu reviendrais. Ça y est, c'est vraiment fini. On va pouvoir vivre. Ouais. Je prends sa tête entre les mains et j'embrasse son front, mais tu sais, 1000 fois, en fait. Et j'essuie aussi les larmes qu'il peut avoir sur ses joues et... Oui, c'est fini. C'est fini. Il a disparu. Est-ce que tu crois vraiment que tu as pu vaincre Cassivet ? Sûr. Je t'avais prévenu. Orion. Tu croyais vraiment ? Orion. Ah ! Et tu vois qu'il se regarde comme ça. Ah ! Je me sens jeune. D'habitude, je préfère les autres féminins. Non. Ah ! Comme il est bon de se réchauffer dans cet âtre ronflant. Chez toi, ma chère Ellie. Tu y croyais vraiment ? Oui. Non, je ne crois pas. Si. Je ne crois pas. Et elle écarte les bras. Pas il, en l'occurrence, mais c'est elle, tu le sais, écarte les bras en croix. Tu vas me tuer ? Tu vas me faire payer pour le péché des hommes ? Tu vas faire payer ton fils pour sauver le plus grand nombre ? Oui. C'est tellement attendrissant. Maintenant, dis-lui adieu. Non, attends. Prends-moi à la place. Moi, libère-le et moi, juste moi, je peux, s'il te plaît. C'est la seule chose que je te demande. Et Alors, toute cette heure contre lui. prosterne-toi devant ma toute-puissance et supplie. Je tremble comme une feuille et je pose un genou à terre et un deuxième et je joins mes mains et
Je te supplie. S'il te plaît. Je te donne toute ma force et toute ma puissance, mais je... Libère mon fils. Et je suis à toi. Je me rends. Tu as gagné. Il se penche près de toi et de sa main, il caresse tes cheveux d'une manière qui n'est pas celle d'un fils. Et tu sens néanmoins son odeur. Cette odeur que tu as sentie toute sa vie lorsqu'il était bébé. Tu la sens encore alors qu'il est pourtant adulte. Et tu entends... Et Maman, s'il te plaît, aide-moi. Je suis enfermé. Adieu, Ellie. À ce moment-là, on est d'accord qu'on est près d'un feu. C'est le moment que je choisis pour balancer une bûche dans son visage et prendre la dague rituelle que j'ai dans la poche et la planter dans son cœur. Non! Maman! Maman! Il s'effondre. Tu sens son poids. Il n'est plus celui d'un enfant. Tu tombes avec lui. Vous êtes à terre. Près du feu, le tapis commence à prendre feu. Pardon. Pardon. C'est la mienne. Et je le presse contre moi et je dois pleurer, je hurle, et je laisse les flammes nous dévorer.